Governu seidauk iha desizaun hasa'e tarifa ba transporte públiku sira. Ligadu ho funu ne'ebé akontese iha Médiu Oriente hahú fó impaktu ba atividade negósiu iha Timor-Leste, tanba folin gazolina no gazóleu aumenta pursentu 20 resin iha merkadu nasionál. Tanba ne'e folin kombustivel daudaun sa'e, halo transporte públiku sira ne'ebé halo operasaun ba munisípiu sira balun hahú hasa'e presu ba pasajeiru sira. Nune'e mós transporte públiku balun iha munisípiu balu komesa halo greve hodi hapara sira-nia movimentu husi munisípiu mai Dili. Ministru Transporte no Komunikasaun simu ona informasaun kona-ba transporte públiku husi munisípiu balu ne'ebé maka hapara movimentu, maibé daudaun ne'e governu seidauk iha desizaun atu hasa'e tarifa ba transporte públiku sira kada munisípiu. Governante ne'e mós informa Ministru Estatál no Ministru Interiór sei halo komunikasaun hodi hasai despaxu ba autoridade munisípiu no komandante munisípiu sira atu halo enkontru ho na'in ba transporte públiku sira molok foti desizaun ba hasa'e tarifa. Tanba ne'e maka ha'u rona ona informasaun, ha'u iha relatóriu, Viqueque, horisehik sira halo greve. Sira dehan atu halo greve semana ida. Segunda maka kareta sei halai fali. Aileu, horisehik sira halo diálogu ida. Tanba ne'e mak ohin ha'u ko'alia ho Ministru Estatál, ko'alia mós ho Ministru Interiór, tanba sira mós parte ida husi task force ne'ebé atu halo fiskalizasaun ba implementasaun dekretu-lei ne'e, para hahú ona hasai despaxu ba autoridade munisipál sira, ho komandante sira iha munisípiu sira, atu halo reuniaun ho na'in ba transporte públiku sira-ne'e. Para atu kontrolu, la'ós de'it mina nia folin iha merkadu, maibé mós atu haree took posibilidade atu aumenta karik osan uitoan ba transporte públiku ne'e, quer dizer, dehan atu sa'e ne'e sa'e hira. Mina nia folin sa'e la to'o 100%, loos ka lae. Tanba ne'e maka ne'e ha'u-nia hanoin katak karik iha prosesu sira atu halo diálogu. Ne'e orsida sei autoridade munisipál ho PNTL sira, komandante polísia sira munisípiu, sira sei halo diálogu karik, ida-ne'e mak buka atu hatuur tanba se mina nia folin uluk seidauk krize 1.2, por ezemplu. Se agora nia sa'e ba 1.5, nia sa'e kan la'ós 100%. Loos ka lae. Entaun presu ne'ebé atu aumenta mós ba karik tarifas ba transporte públiku mós labele sa'e 100%. Tenke sa'e tuir persentajen ne'ebé mina nia folin sa'e. Ida-ne'e mak sira sei halo diálogu ne'e. Daudaun ne'e transporte públiku sira husi munisípiu ne'ebé mak hasa'e tarifa mak hanesan munisípiu Ainaro, antes ne'e selu dolar 8 sa'e ba dolar 10, Viqueque antes ne'e selu dolar 8 sa'e ba dolar 10, Baucau selu dolar 4 sa'e ba dolar 5, Manatuto selu dolar 2 sa'e ba dolar 3. Governu mós aprova limite másimu ba folin kombustivel iha rai-laran hanesan dolar 1 sentavu 50 por litru ba gazolina, no dolar 1 sentavu 65 por litru ba gazóleu. Lamberto da Silva, Adérito Ximenes, GMN.